قال المؤلف الشيخ المربي الشيخ عبد القادر عيسى رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Asy-Syaikh Muhammad Al-Hasyimi. Asy-Syaikh Muhammad Al-Hasyimi ka'dinto termasuk dari ahli baitin Nabi. Qala syaikhuna, dhâbu sè ghuru kaulâ sadhâjâ, Al-Kabiru Murabbil Arifin. Nyatana pendidik bânnya'-bânnya' al-arif, orèng-orèng sè onèng dâ' ka Allah. Waddallu 'alallahi, bân sè aberri' pitodo ing attas Allah Ta'ala, Sayyidi Muhammad Al-Hasyimi rahimahullahu ta'ala. Syekh Muhammad Al-Hasyimi, ka'dinto Muhammad bin Ahmad Al-Hasyimi min ahli baitin Nabi. Beliau ka'dinto sèdhâ lebih dari 100 taon, yakni 100 taon lebih dari samangkèn, mungkin 110 atau 120 taon. Beliau ka'dinto sèdhâ, al-arif billah, oke, èkoca' èkennal kalabân èkato Murabbil Arifin, santrèna ka'dinto bânnya' dhâddhi orèng al-arifina billah. Beliau ka'dinto min ahli baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cuman buru dari Tilimsan, dari Jazair manabi samangkèn, karena lambâ' ghi' masa penjajahan Perancis. Buru nettep nang iyâ Syam, kemudian beliau madâpa' nang iyâ Syam. Napa dhâbuna beliau? Asy-Syaikh Muhammad Al-Hasyim. Dhâbuna beliau, "Fasluk ya akhi ala yadi syaikhin hayyin arifin billah." Maka ajhâlâna sampèyan, ya akhi, dhu tarètan kaulâ. Ala yadi syaikhin, ing attasè tanangnga otabâ pitunju'eng sèttong ghuru, hayyin sè odi', arifin sè ngaonèngè pasèra syekh, billahi kalabân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shadiqin sè jujur. Jujur ka'dinto bânnè lècèk sè èkoca', bânnè sakadhâr jujur sè èkakoca', tapè jujur dâ' ka abâ', dâ' ka abâ'. Nasihin sè aberri' nasèhat. Lahu panèka kandhi asy-syekh, ilmun shahihun dhinèng èlmo sè bhendher. Wa dzauqun sharihun bân panyepcèbhân, panyepcèbhân rassa sè marè èlèbâdhi nyepcèbhân. Ghi ma'nana dzauq ka'dinto. Nèka manabi è dâlem istilah akadhi ka'dinto èkoca' dzauq, panyepcèbhân abâli ka tatakramana abâ' ka Allah. Dzauq ka'dinto. Nyepcèbhaghi dâ' remma tatakrama dâ' ka Allah. Sharihun sè jelas. Wa himmatun aliyatun bân cita-cita atau semangat aliyatun sè tèngghi. Wa halatun mardiyatun bân tèngka kondisi mardiyatun sè èkaridhoi. Salaka sè ampon ajhâlân pasèra ka'dissa' arif atau syekh, at-thariqa dâ' ka jhâlân ala yadil mursyidin ing attasè bânnya'-bânnya' tanangnga atabâ pètodhuna bânnya'-bânnya' mursyid. Wa akhadha bân amondhut pasèra ka'dissa' asy-syekh, adabahu dâ' ka tatakramana èngghi asy-syekh, anil muta'addibina dâri bânnya'-bânnya' orèng sè ngala' tatakrama. Arifin bil masaliki sè ngaonèngè kalabân bânnya'-bânnya' jhâlân. Liyaqiyaka karna sopajâ kodhu araksa pasèra syekh ka dâ' ka sampèyan, fi thariqika, è dâlem jhâlânna sampèyan, al-mahalika, dâ' ka bânnya'-bânnya' kacelakaan atabâ kabinasaan. Wa yadullaka, bân karna sopajâ kodhu aberri' pètodhu syekh ka dâ' sampèyan, alal jam'i 'ala Allah, ing attasè mapolong ing attasè Allah. Wa yu'allimaka, bân karna sopajâ kodhu ngajhâri syekh ka dâ' sampèyan, al-firara, dâ' kaburu, min siwallah, dâri salaènna ajunan Allah. Wa yusayyiraka, bân kodhu majhâlân syekh ka dâ' sampèyan, fi thariqika, è dâlem jhâlân sampèyan, hatta tasila ilallah, sampè' kodhu dâpa' pasèra sampèyan, ilallahi, dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuqifaka ala isa'ati nafsik. Manengneng pasèra syekh ka dâ' sampèyan ing attasè aghâbây kajhubâ'ânna nafsona sampèyan. Wa yu'arrifaka, bân karna sopajâ kodhu makennal syekh ka dâ' sampèyan, bi ihsanillahi ilaika, kalabân mabhâghussa Allah ilaika dâ' ka sampèyan. Fa idza araftahu ahbabtahu, maka nalèkana kennal sampèyan hu dâ' ka Allah, ahbabta, maka cinta sampèyan hu dâ' ka Allah. Wa idza ahbabtahu, bân nalèkana cinta sampèyan hu dâ' ka Allah, jahadta fihi, maka berjuang pasèra sampèyan, Fihi, è dâlem èngghi ajunan Allah. Fa idza jahadta, maka nalèkana berjuang otabâ usaha ongghuwân pasèra sampèyan fihi dâlem Allah, hadaka, maka aberri' pètodhu pasèra Allah ka dâ' sampèyan li thariqihi, è kandhi' jhâlânna Allah, wastafaka, bân mèlè Allah ka dâ' sampèyan li hadratihi, è kandhi' ajunna Allah. Qala Allahu Ta'ala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Bân dhinèng orèng-orèng bânnya', jahadu, panèka sè aberjuang kabbhi alladzina fina è dâlem sèngko', lanahdiyannahum, maka yaktèna aberri' pètodhu sapa sèngko' hum dâ' kabbhi alladzina subulana dâ' bânnya'-bânnya' jhâlânna sèngko', dhâbuna Allah. Fa suhbatu syaikhi, maka dhinèng abhârengnga syekh. Wal iqtida'u bihi, bân anoro' bihi kalabân syekh wajibun, panèka wajib. Wal aslu, bân dhinèng dalilla fihi è dâlem ka'dinto al-iqtida'u bihi wajib, anoro' dâ' ka syekh ka'dinto wajib. Qauluhu ta'ala, panèka dhâbuna Allah Ta'ala, "Wattabi' sabila man anaba ilayya." Bân anoro' abâ'na Muhammad dâ' jhâlânna orèng anaba sè nyandhârraghi otabâ ghi sè abâli sapa man ilayya dâ' ka sèngko' Allah. Wa qauluhu ta'ala, bân dhâbuna Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," hi enga'-enga' orèng bânnya', amanu sè padâ iman kabbhi alladzina, ittaqullaha taqwa abâ'na kabbhi Allah dâ' ka Allah Ta'ala, wa kunu bân bâdâ'â sapa bâ'na kabbhi ma'as shadiqina, panèka abhâreng bânnya'-bânnya' orèng sè shadiqin, jujur dâ' ka abâ'na, jujur kaangghuy masemma' dâ' ka ajunan Allah Ta'ala. Yakni napa mahallu syahidda wa kunu ma'as shadiqin. Bân abhârengnga, ma'a nèka yakni ma'iyah abhâreng orèng-orèng sè. Wa min syartihi aidan an yakuna lahul idzn fi tarbiyatil khalqi. Bân panèka dâri syaratta èngghi dalil otabâ asy-syekh. Aidan kalabân polè, aidan kalabân polè, an yakuna dhinèng kodhu bâdâ. Lahu panèka èkaandi' Syekh al-idznu ponapa idzin fi tarbiyatil khalqi è dâlem adidik makhluk min mursyidin, idzin ka'dinto dâri mursyid. Orèng sè mursyid, mursyid nèka sèttong istilah dalam tasawuf, orèng sè èanggep dâpa' kaangghuy ngajhâri orèng laèn. Bânnè coma mursyid tor kadhâng èajhâri kaangghuy adzikir malolo, bhunten. Bânnè kan sekadar dzikir. Kamilin sè samporna, dzi basiratin nafidatin, sè andi' panglihatan atè, nafidatin sè tembus. Wala yuqalu, bân ta' èkoca'aghi, "Aina man hadza wasfuhu?" Panèka è ka'dimma man dhinèng pasèra orèng, hadza sè dhinèng panèka wasfuhu panèka sèfat man. Bâdâ orèng sè akadhi ka'dinto ghi. Jhâ' sampè' atanya dâ' nèka cèpon. Dhâbuna beliau. Li'anna naqulu, karna sangghuna pasèra kaulâ sadhâjâ, naqulu panèka bhâkal adhâbu kaulâ sadhâjâ, kama qala Ibnu Athaillah As-Sakandari, akadhi ollèna ampon adhâbu pasèra Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari fi Lataifil Minan, è dâlem kètab Lataifil Minan. La yu'wizuka wujudud dalin. Jhâ' mabhuto, jhâ' mabingong, jhâ' mamèngo. Kadhâ' ka sampèyan wujudud dalina ponapa bâdâna bânnya'-bânnya' orèng sè anoduwaghi dâ' ka Allah. Ta' osa bingong, ta' osa mabhuto sampèyan kaangghuy nyarè bâdâ'â sapa yâ sè bhâkal aberri'â pètonjhu' orèng sè dâpa' dâ' mursyidun kamil, ta' osa. Napa sè parlo èkapèkkèr, sè parlo èkabhuto, wa innama yu'wizuka. Bân angèng pastèna ngabhutonè atau mabhuto kadhâ' sampèyan, wujudus sidqi, ponapa bâdâna kajujuran, fi thalabihim, è dâlem nyarè kabbhi ka'dissa' dalil. Ta' nemmo mangkat, ta' nemmo polè mangkat, ta' nemmo polè mangkat. Intina jhâ' pernah ambu kaangghuy nyarè mursyidun kamil. Dhâggi' bi' Allah bhâkal èpatemmo kèya akhèr. Nyambi adu'a dâ' ka Allah. Subhanallah, kaulâ panjhennengngan maos kètab sèttong ulama sè alim sebelumma beliau. Alèm ka'dinto la kala dhâddhi ustad, la dhâddhi ghuru, la dhâddhi nèka bân laèn samacemma, nèka ta' rennah posang nyarè mursyid, pas tatemmo kèya. Sè tos-dâtos bi' mursyid la cè' abit. Dhâddhi kaulâ panjhennengngan maos è dâlem biografi. Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau ka'dinto alèm luar biasa sebelum maso' dâ' ka tasawuf. Mosona red-morèdda Abul Abbas Al-Mursi, debat malolo. Apa tasawuf? Dalilla èocol bi'. Ketika tapangghi niyat adebat dâ' ka Abul Abbas Al-Mursi, justru ka'dinto sè dhâddhi tabukka'an abâ' kaangghuy aghuru dâ' Abul Abbas Al-Mursi. Dhâddhi aghuru kaangghuy ghi tabukka'an atè. Sementara kaulâ panjhennengngan nyambi ngajhi, nyambi anu, bân laèn samacem, lagi landi èlmo. Coma nèka kodhu ghi. Zaman samangkèn nèka cè' bânnya' orèng ngako mursyid nyambi kasessatan. Sakar standar nèka kodhu andi' palindung abâ' è dâlem masalah kamma sè bhendher bân sè sala, sesuai kalabân Qur'an bân hadis bân samacem. Nèka tetep dhâddhi patokan utama. Jidda sidqan tajid mursyidan. Jidda, ausahaa ongghu pasèra sampèyan, sidqan kalabân jujur, tajid maka nemmo sampèyan mursyidan dâ' ka mursyid. Lakinna sirrallahi fi sidqit talab. Kam ri'a fi ashabihi min ajab. Lakinna sirrallah, tatapèna saongghuna ponapa rahasiana Allah, fi sidqit talab, è dâlem ongghuna otabâ jujurra nyarè. Kam ri'a fi ashabihi, bânnya' ri'a, ri'a yakni akadhi qila, ra'a, wa nami, qala, qala, ri'a. Bânnya' èolatè fi ashabihi, dâri è dâlem bânnya'-bânnya' ashab, èngghi sadiqut talab atau sidqut talab minal ajab, ponapa dâri kasambu. Bânnè rahasiana ka'dinto, bânnè bâdâna enten. Bâdâ pagghun sè ta' èkatèla' ding mata, ca'èpon beliau. Tapè sidqut talab sè èpènta. Mon la kala betul sadiqan, maka nèka bhâkal èkatèla' kaajaiban, ètontonnaghi dâ' ka jhâlân ka'dinto akhèr. Wa qala, bân adhâbu pasèra Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari fi Lathaifil Minan, è dâlem kitab Lathaifil Minan, aidan kalabân polè. Innama yakunul iqtida'u, angèng pastèna bâdâ ponapa anoro'. Biwaliyin, panèka kalabân wali, kakasèna Allah, ya. Jhâ' abâyangaghi wali nèka rèng bhâr-ngabbhâr, rèng andi' tamoy, napa, wali ka'dinto normal, kakasèna Allah, sesuai kalabân syariat. Dalla sè anoduwaghi wali kadâ' sampèyan, dalla ka sè anoduwaghi kadâ' sampèyan Allah sallallahu alaihi ngatasè wali. Dalla sè anoduwaghi kadâ' sampèyan Allah sallallahu alaihi ngatasè wali, wa atla'aka bân mapaddhâng pasèra Allah kadâ' ka sampèyan, ala ma ing atase bhârâng auda'a sè nyimpen pasèra Allah kadâ', hu dâ' ka ka'dissa ma, hu dâ' ka ka'dissa wali, minal khususiyati, dâri bânnya', dâri keistimewaan ladaihi kadhi' sè wali. Dhâddhi, dhâbuna Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Innama yakunul iqtida'u bi waliyyin dallaka Allahu alaih." Sè parlo toro' bi' sampèyan, sampèyan nyarè, ghi' ta' tatemmo. Nyarè, ta' tatemmo. Lagghi' pan la dâpa' dâ' ka ponca' tennang la nyarè-nyarè, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Kan itu dalil. "Walladzina jahadu fina," kor ongghuwân nyarè pètodhu kaangghuy orèng sè noduwaghi, lagghi' bi' Allah nèka la bhâkal èberri'na jhâlân. Èberri' jhâlân kaangghuy tatemmo bân orèng sè akadhi ka'dinto. Èbâdâ remma jhâlân ka'dinto. Bi' Allah bhâkal èpakatèla'a kaistimewaan-kaistimewaanna orèng ka'dinto. "Wa atla'aka ala ma auda'ahu Allahu, ma auda'ahu minal khususiyati ladaihi." Pan la èpangolatè sareng ajunan Allah dâ' ka kaistimewaanna orèng ka'dinto. Fatawa. Fatawa anka syuhuda basyariyati fi wujudi khususiyati. Maka, napa tawa? Tawa ka'dinto termasuk mokka' halaman baru, ka'dinto tawa termasuk alèpet kalambhi nèka. Fatawallahu anka syuhuda basyariyati fi wujudi khususiyati. Maka anyingkap, pon. Maka anyingkap pasal Allah angka dhâri sampèyan syuhuda basyariyatihi, dâ' ngolatè kamanossaanna ka'issa wali fi wujudi khususiyati, dâlem bâdâna kaistimewaanna wali. Pas bi' Allah sampèyan bhâkal ngatèla'a wali ka'dinto kaistimewaanna, bânnè masalah kamanossaan. Fa alqaita ilaihil qiyadah, fa alqaita, maka anemmowaghi pasèra sampèyan ilaihi dâ' ka wali, al-qiyadah dâ' ka noro', fasalaka bika sabilar rasyad, maka majhâlân Allah bika kalabân sampèyan sabilar rasyad dâ' jhâlân kabhendherrân ila akhirih. Intina lagi bhâkal tatemmo. Mungkin beliau acarèta akadhi abâ'na beliau, Imam Ibnu Athaillah Sakandari, yang ghellâ' dari sebelum mengingkari debat, bân santrèna terros bân semacam, akhirnya kemudian dâpa'. Wa qala Ibnu Athaillah ta'ala, Ibnu Athaillah fi Hikami, dalam Hikam, maka di Imam Ibnu Athaillah, "Subhana man lam yaj'alid dalila ala awliyaihi illa min haitsud dalilu alaih, wa lam yusil ilaihim illa man arada an yusilahu ilaih." Kalabân anyocciyaghi dzat Allah. Lam yaj'alid dalila ala awliyaihi. Sè ta' adhâddhiyaghi pasèra Allah ad-dalila dâ' ka pètodhu. Orèng sè anoduwaghi orèng, mursyid, yani. Ala awliyaihi, ing attasè bânnya'-bânnya' walina Allah. Illa min haitsud dalilu, angèng dâri segi dalil, pètodhu, alaihi, ing attasè ka segi Allah. Allah ka'dinto ketika aberri' petunjuk dâ' ka orèng kaangghuy nemmo sèttong wali sebagai dalil, nèka kèng èpanodhuwâ, èpaantara dâ' ka Junjungan Allah. Dhâddhi orèng sè usaha kaangghuy entar dâ' ka Allah èberri' petunjuk kaangghuy tatemmo bân wali. Wa lam yusil, bân ta' madâpa' Allah ilaihim dâ' ka kabbhi auliya, illa man, angèng dâ' ka orèng, arada sè akarep man ayyusilahu dâ' kodhu madâpa' Allahu dâ' man ilaihi dâ' ka ka'dissaghi, isalul wali, madâpa' dâ' ka wali. Ala kulli hal, nèka èsebbhut dalam kitab Syarhus Syatranjil Arifin. Syarana caturra orang-orang arif billah. Catur yakni mekanisme cara berperang bân lain semacam, maksudnya catur. Baru kemudian pertama kali dâri, napa nyamana, amaliyana orèng kaangghuy entar dâ' ka tasawuf, ka'dinto di selastarèna beliau membahas betapa penting ilmu tasawuf, ka'dinto membahas tentang bab sè nomer 2, al-manhajul amali fi tasawuf. Metode sè parlo èkalako kaangghuy maso' dâ' ka tasawuf, pertama nyarè suhbah. Nyarè orèng sè dhâddhiyâ kanca kaangghuy masemma' dâ' ajunan Allah. Baru sè nomer 2 maso' dâ' ka al-warithul Muhammadi. Al-warithul Muhammadi.